Vinn siprann enn, nou va dir, kelke zour bien sarze pou ou. Yer, se lanons de lantant Mouvman Patriotik Platform. Azordi, se le think tank ki so tem ti reinvente la demokrasi an 10 pwin. Alor, kouma inn pase sa zourne de refleksion la? Bon, sa zourne de refleksion la, nou inskrir li dan kad enn lanbision ki nou finn ena depi ki nou retrouv nou an deor di MMM, setadir ki nou bizin fer de sort ki nou vinn delavan avek bann lide ki sorti or di santie bati. Donk, dan sa kontex la, la platform militan ti konstitie enn think tank e konpoze de enn kinzenn de kamarad, bann exper dan diferan filier, dan diferan domenn, pou zot pans zot lor bann size spesifik, kouma ou trouve sa 10 pwin ki nou finn enimere la. Me sa, se te zis ant nou, se te zis ant le think tank ek dirizan de la platform. Donk, li ti inportan ki nou kominik sa lide la a bann manm de la platform de diferan sirkonskripsion. Donk, seki nou fer, nou ti kapav, letan nou fini fer sa, nou konpil enn dosie, nou fer sirkile. Nou dir, vwala nou bann lide. Me nou ti anvi ki nou fer nou bann manm osi partisip dan sa prosesis la. Donk, se sa ki nou fer azordi. Nou vini, nou fer zot konpran ki nou fer, nou desinn le grann lign de sa bann lide la, e nou fer bann latelie de travay, kot nou fer sakenn bann kamarad partisip dan bann diferan atelie, zot inn donn zot lide, zot dakor avek sertenn pwin, zot ena rezerv lor sertenn bann pwin ki nou garde, e zot inn fer sertenn bann propozision. Donk, nou pou konpil tousala pou konsolid le dosie deza prepare, e se sa par la swit ki pou vinn bann propozision de la platform militan. Vwala seki nou fer azordi. Se la baz de zot program, kan nou met li dan enn stil inpe pli parti mainstream, se la baz de zot program. Evidaman, si se nou bann propozision, si se nou bann guiding principles ki nou pe koze la. Donk, sa bann prinsip la, evidaman, li pou bizin a la baz de seki ou pe dir enn program. Kouma ki ete inpe la, e limitasion de manda 10. Mwa, mo linpresion, mwa, bann lezot parti pe koz mem zafer. Ena boukou d'afinite, dizon, o nivo di prezidan, abolision pos di vis-prezidan, parite, violans. Ena boukou de soz ki lezot parti. Kouma la platform pli pou sorti inpe de sa, nou mete ant gime, de trik normal? Les mo dir, tout a deza ete di e fe dan so mond. Nou pa pe vinn la pou invit le fil a koupe le ber. Dakor? Par exanp, kan ou pe dir limitasion de manda, plizier bann dimoun pe koz sa. Me non, nou, nou pe rant pli aprofondi dan le size, nou pe dekortik li, e lerla nou pe vinn dir li dan enn fason pli pratik, kouma kapav fer li. Ou pran enn exanp, 10 an Premie Minis. Oh, vwala, limitasion de manda. Me selman kan ou get dan sa 10 pwin la, pena zis sa. Sa bann pwin, par exanp, limitasion de manda la, se bann tem ki, efektivman, nou trouv sa inzis parfwa. E donk, li fer parti de sa bann pwin ki nou pe diskite la, me kan ou get sa 10 pwin la, ena osi bann pwin ki pa'nn koze ayer. Public Protector, kisannla inn koze? Sa, se enn nouvote. Ou trouv sa enn nouvote, me koumsa, kan ou dan sa bann tem la, sa bann tem la inklir boukou bann nouvote, inklir boukou bann sibtilite, inklir boukou bann kiksoz ki sinp a fer, me ki malerezman pa pe fer. Se bann pwin ki ou partaze avek ou nouvo kolaborater? Evidaman. Bon, le nouvo kolaborater pe fer referans alizion o Mouvman Patriotik. O Mouvman Patriotik. Nou pa ankor, a ler di zour, pran konesans de bann propozision, kouma nou fer azordi, di Mouvman Patriotik. Me selman, kouma nou dir yer, pena vreman enn gap, enn ekar kiltirel an se ki konsern la politik ant nou ek Mouvman Patriotik. Nou ena mem kiltir politik. Me an fin de kont, mo pa panse li pou difisil ki nou koabite lor sa bann pwin ki nou evoke la. Ou osi anonse ki ena enn kanpagn de banderol, setadir ena enn banderol ver pom e enn inpe fuchsia pou lor de tem separe. Mo les ou imazine kouma li pou paret, me selman si se de antite politik ki swazir pou travay ansam, evidaman, de kouler la pou bizin paret. E trwa kongre. E trwa kongre pou linstan ki fini fixe. Donk, nou pe fer enn seri de kongre. Par exanp, le kongre ki pe fer o nimero 1, li pou atir bann manm de la platform ki trouv ozalantour, parey kouma dan nimero 12, dan nimero 12, evidaman, pou ena bann kamarad sort dan 11, dan 13 ki pou laba, parey kouma dan nimero 4, pou ena bann kamarad 5, 6. Donk, nou pou regroup li, parski ou pou dakor avek mwa, si zordi la nou al etabli enn kalandriye pou al fer enn kongre par sirkonskripsion pou siyonn lil, be wi, imazinn ou kot nou arive, dotan plis ki nou dan lane de zeleksion. Donk, li inportan ki nou regroup bann sirkonskripsion. Le pli inportan, se kwa? Nou fer enn travay de mobilizasion sur le terrain. Sa le pli inportan. Donk, nou pe focus lor